билиҥҥээҥҥэ дылы бара турар. Үлэтин түмүгэ. Кини үлэлээбитэ, арыллыбыта, арыйбыта. Ол туохтан да холобур Куоркун алтын түөрт сыллаахха санаатын этэр. Биэс эһэттэ сыл буолан баран олимпийский чемпион этэ Роман Дмитриевич. Кини 64 сыллаахха этэ, 72 сыллаахха олимпийский чемпион этэ. Эттэ сыл иһигэр. Феномен. Онтон 11 сыл буолан баран үс олимпиец тахсар. Аны итинник эттэххэ фантазия курдук. Ону кини бэлэм, бэлэм тугунан таһаарбатах буолар. Кини бэйэтэ с нуля таһаарар быһа. Оҕолору бэйэтэ маннык иитэн таһаарар. Дьэкийдик тыаттан дэриэбинэттэн дьэкийдик Олимпийскай дэриэбинэҕэ ыытар. Но ону не все же могут так. Это Коркин только смог. Бу дэриэбинэ Чурапчы дэриэбинэтиттэн Олимпийскай дэриэбинэҕэ ыытар диэн ити не каждому дано. Вообще ханна да суох. Ол преимущественность диэннэр бааллар. Бу дэриэбинэттэн начальная подготовканы биэрэр киһи, онтон общая подготовканы манныкта биэрэн биэрэр барыта баран иһиэххэ. Онтон высшая категория үлэлиирдэр, высшее мастерство үлэлиир тренердэриҥ атын буолар. Но Коркунуҥ буоллаҕына сразу барытын таһар. Оннук тренер биир да ол. Преображенскай да буолбатах, Бураков да буолбатах, ким да буолбатах. Аан дойдуга суох. Бу Коркун эрэ баар. Итинник туохтары холобур биһиги сыаналаан, арыйан, этэн, тыынан биһиги баар эрдэхпитинэ. Онто кэнники токуйду-токуйду тугу баар этиэхтэрэ да Коркин туох этилиэр. Мин ол иһин быыстапкалары тэрийэбин. Вот, бу бу Кэпсэтиннэрээри, кэпсэтиннэрээри. Холобур, холобур өссө биир биэһанча сылынан этиэхтэр. Оо, уйбаныаптар, үһүүр бэлэх тоһоҕонно маннык баайан луому ылан өҕөлүтэ тутар. Ону күүстээх этэ диэхтэрэ. Ону дьоннор итэҕэйиэхтэрэ. Холобур ити биһиги ити бухатыырдарбыт кимнээх диэн бааллар Ол курдук. Ол иһин оннук хымыйа барбатын наадатыттан бу маннык дьэ бу тэрээһиннэр үчүгэйдэр уонна бу Петр Семеновичтааҕын курдук дьоннор эһиги баарынан дьиҥнээҕинэн эһиги кыбыстымаҥ, куттанымаҥ, биһиги этэрбитин барытын таһааран иһин. Онтугут бэйэҕит кэнники онтон астыныаххыт. Киэн тутуоххут. Билигин хымыйаннан краскалыы краскалыы таһаарар үрдээх элбэх. Коркуну үлэлииргэ туох наада? Туох диибин? Коркуну үлэлииргэ. Коркуну үлэлииргэ самое главное чиэһинэй буолуох наада. Чиэһинэй уонна үлэлэрин таптыахтарын наада. Олох аан дойду тутула дии. Боростой. Боростой. Олоххун тапта, чиэһинэй буол, эппиэттээх буол. Бүттэ. Ну, оннуктан тренер фантазията холобур этэбит киби Коркун самообразованиянан просто страшно дьарыктанар. Даже бу биһигини бу күрэхтэһииттэн кэллибит. Ылан биһигини Ойбонов хайдах туһуннуҥ, кими кытта туһуннуҥ диэн. Оны дьэ куруйаҕы ыы. Холобур, холобур Насруллаев хоруйан бараҥҥын бэрэ да хайдаа диэн. Аны оһуруйалар өҥүнэсэ албынныыгын оҕонньорго. Эбдэ бу маны манна очуку биэрбиппин эбит диэни туохтаатаххына маны буоллаҕына өссө уларытаҥҥын дьэ фантазиялааҥҥын маннык этэ маннык этэ ол олорогун уже бу бу Бөтүрүөбүскэ бу хурук олохтон наадата суох на самом деле бу кэнники өйдүүбүт просто бу бэйэбин миигин хэптэ төбөбүн үлэлэтээр бу ол фантазиялыырбын кини булаары анализтатар ол анализтааҥҥын эн бу бэйэҕин хайыннараҕын Эттэ. Ол хайыннарбытыҥ буоллаҕына тустууга бу албын Бөтүрүөбүһү албыннаан дьэ бу маннык дьэ бу хайҕаныам диэҥҥин эптэ манна суруйбут. Онтон бу манна бу компьютерга аны киирэҕэ Хатаанньа буолар. А манна киирэҕэ онтуҥ буоллаҕына чисто бу бу мантан барар барыта быччыҥҥа. Аныгыскы һырыыга дьэ кирдик бу фантазиялаабыкын аныгыскы һырыыга тиийэн оҥороҕун. Оннук бу кэнники холобур иһитинниктэри уонна наукалары дьарыктаныахтаахтар эптэр. Төһөлөөх элбэх учуонайдардаахпыт. Научно-практическая конференция буолта интернакка. Гуляев кэмигэр.